Article 244A is our constitutional rights, we shall have it. Labangso alamthepi humponsi arni kangthim ASDC asong kepangtangji aphan ning keparong alamthe ning aklong pen chethan chimum ajaimek dengpon. Autonomous State Demand Committee mate ASDC political party 1986 aningkan Aru chiklo niphai 17 arni amahang pathekponsi pining 2024 an ningkan 38 kechok arni Hamren rongsopi ASDC Hamren District Committee methang asai hem along West Karbi Anglong Constituency 9 along ASDC aphan kekroi pen kedothip armu chetongdunsi ingsamjin pen talondun. ASDC aparty ahin pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat do-an aphan Autonomous State Demand Committee ASDC ahin pen hemprek kehang anparta khei longri havar arat kesung do-an kachesong ke-o-edet asong pen kardom pipajirpon. Ningkan 38 kepleng anta ASDC asong pen dokok sangkok ke khei longri apharman kachesong ingtontedet asonthotsi kevangji arni Article 244A mate hemprek longle tik netum sangse asemi kedeng pensi talondun. Pinpur me kedamtang 2014 aningkan NDA sorkar Central Government kechari ajok rat chari ajakong kelong pen bidi langno pen India adet kechari pen rat chari amo, chokam amo, toklang amo anparta hamphang kechari asai amo do-an pasiksak irlo. India adet arat atum kelongvek nangji fundamental rights, democratic rights pen kechenglok asontin along ta kejokvan isi pen isi avepomlo. BJP pen kipipon a-scheme do-an ke lang angpip asonsi virlaplo. Lahei a-scheme pen ajoksi keduk kelak kelu kelom atangka do-an arkok ponlapsi keplang kephi atum aridengsi hodai laplo pen eri pachardep thanglo. Assam State along inglong havar district keparlo jasemet Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao do-an kacheraikomji aphan Autonomous State mate hemprek kangthim kelongji aphan chesong pen chepalongvekji. Halapu inter-state border lapen district arlo PGR, VGR aron re pen longle nangkecherai atum aphan kehelangji mate eviction kapedoji aphan klem bor-iponji. Assam pen Meghalaya angbong give and take policy kebi netum kroidunde lapen ingtangkring pen chesongji. Hemprek apharman ASDC, KSA lapen KNCA kachesong padikrim ajoinesi 1975 aningkan Central Government pen lamdon Memorandum of Understanding, MOU chetok pen akemang plengple ako jakong avedetlo. Bonsitame pining an sita ASDC akemang kepachun longvekji aphan karjap the pen kachesong vangbom ke ASDC henlo kachesong kejapon thekji klangdaklo. Citizenship Amendment Act 2024, CAA lapen Uniform Civil Code, UCC aron langno do-an ta inglong district ahavar aphan kapejok vanji aphan chesongponlo. Pining ingdeng 38 ASDC Foundation Day ketalon along ASDC Central Committee anparta West Karbi Anglong District Committee ameiphu Sarsing Engleng, ASDC WKA in-charge Ramsing Ronghang, ASDC WKADC kongchunbang Paul Ingti, KSA ameiphu Ramsing Tokbi pen kechenglok West Karbi Anglong Constituency 9 pen manpeng kedo kethe keding arat atum chetodun. Autonomous State Demand Committee, dak West Karbi Anglong District Committee ahin pen ningkan 38 ASDC asong amahang kethek pini dak Hamren alongsi nelitum palon ponlo. Lasi pini puthot labangke isi klangthudaklo je ASDC asong ahin pen kopima emethang constitutional rights, constitutional power kachelong nangji aphan nelitum 1986 aningkan kaso kachesong nangkapangcheng. Pini arni anta laso hemprek longle tik ke Karbi akhei atum chesongbom nangji lapen kechesongbomji, non ephrang anta chesongponbom alang pu angthek ke pini tame klanglo. 1986 17 May pini arnilo, Karbi Lo Charli Asong, mate Karbi Student Association, lapen dak Karbi Anglong kaprek kaprek asong atum pen mathasi kopi apotsi Autonomous State Demand Committee thihek pen ASDC 1986 17 May amahang kepathek nangkok alamthe la neli ningjepo. Lasi 1986 17 May abangke Karbi Lo Charli Asong atum pensi patirpilo, mane emethang ta solang ajong asong aparty do nangji. National political party aphan ke ning kachethe ave, national political party aphan abangke ning kachethe dorde ajoinesi emethang dak council along emethang solajong asong pen karjapji ladak council along kachari pen Karbi Anglong atok ano ilitum akesung akeboi, rat adet akesung akeboi, lapen ilitum labangso akesung kepajok ponji bat aphan abangsi labangso Autonomous State Demand Committee Hemprek kachehang asong abangke nangpathek nangkok. Hamren pen Nalial Enghi, Karbi Anglong Live.